Teman-teman pemirsa, saat ini saya akan menyampaikan istri tidak suka suaminya ngorok. Sebelumnya saya ingin mengajak teman-teman pemirsa untuk klik subscribe. Klik subscribe gratis. Subscribe letaknya ada di bawah video ini. Klik subscribe gratis. Tujuan klik subscribe supaya teman-teman pemirsa dapat terus mengikuti info-info dari saya secara gratis. Subscribe letaknya ada di pojok bawah video ini. Istri tidak menyukai suami ngorok. Kita sama-sama mengetahui wanita lebih sensitif dari pria. Karena itu, wanita akan sangat terganggu bila mendengar suara dengkuran ngorok yang keras. Karena itu, seorang istri tidak akan suka suaminya ngorok karena akan membuatnya susah untuk tidur. Sehingga para istri condong lebih baik tidur lebih dahulu dibanding suaminya. Karena jikalau suaminya sudah tidur lebih dahulu dan nyenyak, ngorok, istri akan susah tidur, terganggu, ditendang-tendang juga suaminya belum tentu bangun gitu ya. Jadi solusi untuk istri yang suaminya ngorok, ya istrinya yang harus tidur lebih dahulu. Karena istri lebih sensitif dari suami. Demikian dari saya. Jangan lupa klik subscribe, klik like, tekan tombol lonceng, dan komentar ya. Terima kasih.